As I look into your eyes, I see an angel in disguise, sent from God above for me to love, to holy night idolize. And as I hold your body near, I see this month through to a year, and then forever on. Ikaw ang prom king, diba? So, unsa na itong gibati ron, ikaw ang prom king 2013. Baan? Iko'y baan! Ay, sa ka? Kay ikuan na magkagbiliw sa ABS-CBN. Kanya, waka sa imong ubang gibati, aside sa gikubaan ka, unsa pa? Malipay. Wow! So, expected na today ni mo ngay kay mo daog. Dugay ra. Yes, of course. Yes, of course! Okay, so, ready na ba ka para sa imong prom queen? Yes. Excited na. Oh, excited na si Rubia para sa iyong prom queen. Pagkaro-tindog kayo na ba, King nga? Ikaw na ba yung magpumak sa tibok saha kay Kingo? Dito taro, anak. Buwa ka, imong prom queen. Wait for your prom queen. So, may review po ni Angela. So, how does it feel na ikaw may akong prom queen 2013? Wow. Unsa na happy kayo? Wow, very happy din si Angela. So, di sa ka nimong gown, Angela? Your best friend. Mona, kinbawa na tayo. Kang Jean, ano na tayo magbiya? Kapag-joy. Savor the moment. Moment na ni, picture na ni Rubia. Love on me and gave me air so I can breathe. You open doors I close in a world where anything goes. You give me strength so I stand tall within this bed of earth, just like a rose. Oh, like a rose. Just like a rose. You treat me like a rose. No, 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 no. You give me strength so I stand tall within this bed of earth, just like a rose.